TMTV channel torfóttun aijja 1 tarík Novembar 2024 cukkurbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Indonesiar fossím dhekor elekat Aceh buli hoiyóre eleka asé de híyanot doriya soror mazé gura fuain adde maiya fuain beca beci camel asé de 90 zon foijjonto Rohingya musolman dhalale bot loiyóre félai diyóre dagi ói en hoiyóre Indonesiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Héçe mora lacó sóuwa asé. Goto bicibare binna fozorot 4 foijjonto baijjé de thaimor mazé hítarare doriya soror mazé félai diyóre dhalal ókkol bot loiyóre dagi ói en hoiyóre elan goijjé. Héçe gura fuain háñtzon, maiya fuain 46 zon, morot fuain 37 zon camel asé. Ehón Indonesiar mazé Oktobor macor bútore Rohingya musolman dui motto foijjonto Aceh doriya soror mazé bot loiyóre óijje goi. Yar agor mottor mazé 140 zon foijjonto Rohingya musolman Aceh doriya soror mazé óijjil goi de hítarare Indonesiar hókumote tuliyóre zaga diyé. Goto haillar hóbor mozin ekebor mazé foóñice goi de hínore goto hailla háñzinna foijjonto Indonesiar hókumote decor bútore gólibolla buliyóre ejazot no de. Kintu héçe dui sair fañs zon beci norom óigiyé de hínore Indonesiar hókumote dhaktorhánat tuliyóre dabai gorér en hoiyóre Indonesiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Ehón Mog bagi adde militari dormiyanor mazé beca beci lorai soledde. Engor mazé Oktoboror 28 tarík háñzinna Bormar militari helikoptar ekkán Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hátiyaror gula ókkol mariyóre thíki félaiyé en hoiyóre Bormar nius ókkolor mazé leikké. Pelen híyanor mazé Napaka 2 lombor thaimu Bumu Cou Tónthung adde héndilla háñt zon foijjonto militarir uñsol tokkar zimmadar ókkol accíl. Mi-17 buli hoiyóre helikoptar asé de, helikoptar híyan Oktoboror 28 tarík háñzinna 3 foijjonto baijjé de thaimor mazé Engor eyarportottún uriyóre zargói de héçe murar elekar mazé Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hátiyaror gula ókkol mariyóre helikoptar híyanore thíki faijjé en hoiyóre niusor mazé leikké. Héndilla ehón Mog bagiye sairó dhahóttu gíriyóre lorai saladde. Engor mazé Bumu Nainzo Ong hoóde híte hána fina hái no fariyóre uácca mori giyói en hoiyóre Keti Bormar midiyar mazé leikké. Oktoboror 27 tarík háñzinna íte Engor mazé Mog bagiye sairó dhahóttu gíri rakonor zoriya hána fani, recen ogera ókkol aní no faronor zoriya íte hána hái no fari mori giyói de en hoiyóre Keti midiyar mazé leikké. Aikkafor Nazifarar mazé fulicor gáñthi asé de elekattún gór ókkol uçí zaibólla buliyóre Bormar militarir hókumotor torfóttun odhar goijjé. Aikkafor Nazifarar fulicor gáñthir eriyar mazé asé de gór ókkol hókumotor torfóttun odhar goijjé de héndilla uçí no gilé Bormar militariye nize baze hínore báñgibo. Báñgibo de thaimor mazé ekkán gór báñgoni 50,000 thiañ diya foribó. Ar góror mazé gas gusala héndilla tákibo de góror jiníc ókkol ekkán uddá neelaito ejazot no dibo en hoiyóre Aikkafor hókumotor zimmadar uggúaye boyan goijjé. Aikkafor Nazifarar fulicor gáñthir dháke asé de góror héndilla manúic 20 zon foijjonto Bormar militarir hókumote dóri feliyóre 10cán foijjonto gór ehón báñgi fellé. UN or torfóttu Bormar decólla buliyóre especial nomainda hísabe zimmadar diyé de Julie Bishop hoóde híba Bormar militari lidar Min Aung Hlaing loi dol óiyore Bormar decór bútore fóza soledde mamela hínor babote mocuwara goijjé en hoiyóre Reuters News or mazé leikké. UN or torfóttun Bormar decólla especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé Julie Bishop hoóde híba Bormar military leader Min Aung Hlaing loiyóre hoóñtte dol óiye, dol óiyoré ki ki mocuwara goijjé, iínor babute sáf sáf goríyoré boiyan no goré. Bormar mazé military power oré hári loiyóre baade UN or torfóttu Bormar mamlar babute special nomaindar zimmadar dede, zimmadar ókkoloré Bormar militaryr hókumotor torfóttu góilto ezazot no de. Ehón foóila sáator mazé UN or torfóttu zimmadar diyé dé híbaré Bormar military leader Min Aung Hlaing e góilto ezazot diyé dé yíanoré sailé sára duniyaror pecaror zoriya héndilla góilto ezazot dedde én hoiyóre Bormar siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Thailenor mazé lamba thaim loiyóre zaiyóre táikke dé, hítarar dé hítarattún fuain dé fuain beggúlune 5 lak foijjonto bidecitta maincóre decitta kaád dibolla buliyóre Oktoboror 29 tarikor mazé Thailenor hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkole uggúa mitin goijjé dé, mitin híbar mazé faisala goijjé dé yían Thailenor Bangkok Post News or mazé leikké. Ehón Thailenor decitta bonibó dé manúic ókkolor data ókkol loiyóre hítara listi goijjé. 4,83,000 héndilla bidecitta manúic ókkol asé dé híin 1984 lóti cúru gorí 2011 foijjonto táikke dé héndilla maincóre decitta kaád neelai dibou én hoiyóre Thailenor hókumotor torfóttun héndilla faisala goijjé. Hezbullah leader Hasan Nasrullah zagar mazé ehón Naim Kasimi hoóde híbaré zimma diyé én hoiyóre Hezbullah torfóttun elan goijjé. Hezbullah leader Hasan Nasrullahre Israile pelen loiyóre becabeci bumbari goijjé dé thaimor mazé Beirutor mazé cóhid óiye. Íba cóhid óiyoré baade Hezbullar dui lombor leader accíl dé Naim Kasimi hoóde híbaré zimmadar dibolla buliyóre faisala goríyoré baiccé dé én hoiyóre Hezbullar torfóttun elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.